ingdeng 52 Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon neli pini Vice President ahin pen kadokave aphanta kardom pajirlo. Pini bangso Rong Aje labangke aningkanvang ta itum talon ponlo. Aningkanvang ta mesen me-et pensi pachun ponlo. Lasi pining lethot sitame mesen me-et pen pachun ponji aphansi kadokave rat atum ta cherap chetolo pusi neli ningthelo lapen ke ilitum labangso Karbi Rong Riso Nimso Rong Aje abangke ilitum kelun kekan kachepate chot kali, tebon sitame ilitum ajutang jubat kachepaklang. Lasi labangso ajutang jubat ilitum chepaklang ke la ilitum Karbi Anglong det le pachethang chot nangji kali, pirthe adang along tame ilitum pachethang nangji. Lapen ke labangso kapachethang along abangke ilitum ladak Taralangso, laso People's Hall along ilitum aningkanvang kepado, son pining kepado along sitame kadokave cherap cheto pen pachun pame pu pu abangsi neli kadokave aphanta chiningrilo. Lapen ladak thekdamlong kedamtang abatai ilitum ejahak akechokche do, lahai kechokche abang thot itum chepakeng pon nangpo. Hala kedamtang abatai along konane konane lason akechokche do pulo tangte laso kechokche abangke ilitum varsi non puthot akeme aphan itum matha ponsi akeme akam si ilitum klem pon nangpo. Lasi pini ilitum Karbi Anglong chot kali, North East angkang chot kali, konat ma Karbi kedo atum kadokave atum sitame bangso Rong Aje along vang pen ladak nanglangdunji aphansi chiningrilo lapen ke do-an bangphu bangphi ta methang apindeng sumpot nangchingthang pame pensi bangso Rong Aje along nangchetongdunpo pusi. Kaprek Meghalaya ta ho, pen along kaprek kaprek atum pen la nangkachepate dunji jun pen nangchetongdun kadokave atum aphan sitame neli alanglitum laso kachepate dun, kachepahai ponji aphan Arnam angno neli ahirjume hangpilo lapen ardom pilo. Lasi nanglitum ok aphan kadokave thang kasiksak kavetetji aphan sitame neli Arnam aphan cho-ardom pilo. Lapen ke anuttin ta mane ning arong bohong pen labangso competition chepahai dunji aphan bor-i ponpo pusi. Ladak Taralangso non Rong Aje along nangkelangdun atum, riso ejang punoi, sangmar punoi, ba sarpimar punoi, kangri kangkrang pen vangvedet asonsi meji, nanglitum lahai pen abangke si memedet asonsi theklong. Aphrang phrang lapuson do konane kachebohong marlung marlung lapuson ta nelitum theklonglo. Lasi lason kepavedetji aphan abangke nanglitum labangso abang pen kachiriji aphansi neli chiningrilo. Lapen ke kedamtang ladak ilitum festival batai batai ta nelitum theklong, chonghu chonghi, kachebohong lason theklong-olo, theklong-o. Lasi laso abang kapavedetji aphan ke ilitum anuttin ta aphrang phrang lapuson theklong, mane kechonghu chonghi lason ta thekdamlong. Neli aphrang phrang la traditional market along klembom ahut, traditional market along kachojor cholang atum ahormu kachonghu lapuson ta thekdamlong, laso ajoine itum kanghu kenep long ta batai batai lo. Lasi non pining aningkan abangke lahai abang pavedetji aphansi chiningrilo. Lapen ke kachiri, hala kachojor cholang atum ta methang methang ahormu hortar chirim pame, lapen ke kachiri sitame do nangkokpo kali pulo tangte, keheno dak amonit atum abangke lake kaiketa lason akeheno kechoklemji aphansi avarsai kechuri ta dokok. Anuttin aphan ke pakeng-et un-e, anuttin aphan abangke langdun-e, kri un-e, laso apotsi nanglitum ahormu hortar sitame la cherim vet nangpo lapen ke hala kachonghu kachonghi atum abang ta lason abangke klemkledet nangpo pu abangsi neli chiningrilo, kardom la-an vet.